Nah waktu wangal lagi waktu wangal atau wangal lepian enggak ada karuan tampung. Nah mangkodo sengaja aku sembahyang zuhur 4 kodoan yang bahari ya Allah. Ayo wajibkan Allah Ta'ala, akan wajib diqadha itu. Allahu Akbar, isuk itu pulang jam 9 qadhaan pulang zuhur. Berapa tahun zuhur diqadha, zuhur diqadha, asar diqadha, maghrib, isya, subuh qadhaan terusnya. Anggaplah 5 tahun kada tahu Tuhan, kada tahu beribadah 5 tahun ninya, habis sembahyang zuhur, sembahyang pulang kene. Ayo, bagus kini orang, artinya perhatian jual lawan nang bahari kesah bahari. Kita kada tahu niat orang sembahyang apa orang, maka perlu dirumuskan. Usolli fardhu dhuhri 4 raka'atin mustaqbil qiblati adaan imaman lillahi ta'ala, adaan makmuman lillahi ta'ala. Oh, banyaknya anunya rumusnya. Bagus supaya jangan sampai salah berniat, dan niat ini bagian daripada rukun yang ada dalam sholat. Kada kawa kada ada niat. Lalu Imam Syafi'i memadahkan usolli fardhu nangka itu tuh supaya mempermudah niat hati. Niat tetap letaknya di hati, di mulut tuh bukan niat tuh lapas saja, talapus niat. Untuk apa? Membantu. Kan belum sembahyang nih, usolli ini belum kita kada merubah tatanan sholat, kada merubah tatanan sholat, kada, karena talapus niat itu belum termasuk sholat. Masuk sholat itu di mana? Niat itu udah masuk sholat. Allahu Akbar, sudah berniat sembahyang apa tuh nah sudah masuk. Ketika bersamaan dengan pekerjaan Allahu Akbar, hendak membayang maghrib 3 rakaat, nah kan kita ucapakan dahulu, sengaja aku sholat maghrib 3 rakaat, mengikuti makmum, mengikuti imam, wajib karena Ta'ala. Allahu Akbar, sudah dilapaskan dengan niat. Artinya apa? Mempermudah. Nah itu bagusnya mazhab imam-imam itu mengajarkan kepada orang awam. Amun orang ahli kan nangka itu lagi Pak, Allahu Akbar. Tapi kita ini perlu nangka itu nangka lebih tahu. Orang alim tahu sudahnya apa nah hendak digaunya tahunya. Mau dilapasakan ke kada, mantap bener sudah, bagus dilapasakan supaya ingat lo kita nih sembahyang maghrib nih, sembahyang asar, sembahyang isya, sembahyang subuh. Allahu Akbar, imbi'atun nafs, sekadar ada muncul set mau hendak itu jadi sudah. Allahu Akbar. Tapi sudah kita katakan apa nang hendak kita gawi, jadi nyaman. Ulun hendak itu ya Allah, Allahu Akbar dah. Kadang ngalih-ngalih. Jadi memang diatur oleh ulama itu dengan ijtihad. Kada dapang Nabi mengajarkan usolli pada zuhri lalu dipadahkan bid'ah, kada mesti apa yang ditinggalkan Nabi kada dikerjakan Nabi lalu kemudian hukumnya haram, kada mesti. Kecuali ada dalil yang mengatakan itu haram. Tidak semua apa yang ditinggalkan Nabi tidak dikerjakan Nabi lalu kemudian haram, kada. Ini kada pindah iyanya. Oh, apa ini? Bid'ah, sesat, masuk neraka. Itu kelakuan orang bubuhan waluh tadi itu. Nangka ini gini ada bolehnya ya. Adalah menonton pian di YouTube tuh. Kayak ini nah. Baudu kayak ini kada ada aja, kada sah itu jar. Kada ada Nabi ajarkan. Harap bener muha. Maka kebanyakan mazhab Syafi'i di sini ya nah 3 kali dah. Ya kalau kada boleh jar, kada sah jar. Astagfirullahaladzim. Nabi tidak mengajarkan itu. Jar, ini taklibi juga. Tapi ya tonton YouTube-nya tuh. Tapi ngalih benar. Nabi itu kayak ini jar. Banyak jadi belikakan hanya kayak ini. Itu bujur jua, tapi yang kayak ini jangan disalahkan. Bujur jua, nang kesini kah? Bujur jua, nang sebelah sini kah? Bujur jua. Sebagian kepala, anda keseluruhan boleh, sebagian boleh.
Emang Imam Syafi'i kada tahu hak hukum kah? Kada tahu hadis kah? Nah ini nih suudzon dengan Imam Syafi'i. Padahal beliau imam mazhab. Nggak gampang-gampang Imam mazhab ini, kalau kada alim kada kawa diterima orang. Ini seluruh dunia mengetahui Imam Syafi'i, mengakui Imam Syafi'i. Maka bila ada orang kan wah ini maka dia orang kada bermazhab ya. Kada bermazhab. Bubuhan siapa? Bubuhan waluh tadi, Pak. Enggak ada mazhab dalam Islam itu. Ya Allah. Islam itu Islam, Muslim, udah enggak ada mazhab-mazhaban itu. Nabi nak mengajarkan, ujar. Ada di hadapan kita pukuli ya sudah. Harus beran. Jadi ciri ahlu sunnah wal jamaah itu 3 aja, ibu-ibu lah, bapak-bapak lah, 3 ahlu sunnah wal jamaah itu. Pertama, menerima fikih mazhab 4. Yang kedua, menerima dalam bidang ilmu tauhid Imam Asy'ari, Imam Maturidi. Kemudian yang ketiga, menerima ilmu tasawuf Al-Ghazaliyah, Junaidiyah, Qadiriyah dan lain-lain. 3 ini bila menerima fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ya tuh mazhab ahlu sunnah wal jamaah. Buhan wow kada bermazhab, kada mau mengakui enggak ada mazhab dalam Islam. Syurharat baran Muhammad. Mun bisa mun alim ayo je silahkan kada bermazhab bagi yang memang alim. Namun aliman aja kada tapi tahu yo baik 4 lawan Imam Syafi'i syaratnya jelas. Malih bandar pian orang bermadzhab itu karena supaya kada salah memahami. Baik ilmu fikih jelas ada imam-imamnya yang alim-alim dan diikuti seluruh dunia. Dalam bidang ilmu tauhid jelas ada yang alim, Imam Asy'ariyah dan Imam Al-Maturidi. Imam Al-Asy'ari dengan Imam ini alim benar di bidang tauhid, hebat benar merumuskan. Jangan dikaitkan persoalan asmaul husna dengan sifat 20. Kenapa jur? Sifat 20 itu 20 aja. Maka asmaul husna 99 kenapa diperkecil lagi? Ujar. Kadang itu persoalannya, sifat 20 itu untuk mengenal diri kita dan mengenal Allah. Untuk mengenal diri kita. Kenali dulu Allah. Allah yang bersifat wujud. Sidin itu ada kada? Ada. Adanya Allah itu kayak apa? Sidin kidam, pendahuluan tanpa ada awal. Oh hebat banget. Wujudnya Allah kayak apa? Sidin baqa yang terakhir tanpa berkesudahan. Wujudnya Allah itu kayak apa? Mukhalafah lil hawadis, kada sama lawan makhluk. Wujudnya Allah tuh kayak apa? Qiyamuhu ta'ala binafsi, berdiri sendiri. Hebat benar sidin itu. Wujudnya Allah tuh kayak apa? Wahdaniyah, nama tunggal. Oh, sifat nafsiyah dengan sifat salbiyah. Lalu sifat wahdaniyahnya Allah tuh di mana? Kudrat, itu ampunku. Kita ada juga kalau kudrat. Nah, di sini man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Aku bisa berjalan, aku bisa melihat, aku bisa makan, aku bisa kudrat, punya kudrat. Tapi siapa gerang? Kaunuhu qadiran, aku jar Allah yang bersifat-sifat kudrat itu. Aku yang maha esa di bidang kudrat itu, ampunku, aku yang maha esa tunggal. Aku yang maha tunggal yang berisi sifat kudrat itu, aku bukan ikam. Jadi kita ketika kita bisa melihat, mengatakan sidin jua yang berisi kudrat. Bisa makan, bisa berjalan, bisa buka, bisa olahraga. Sidin jua yang bisa sifat kudrat. Kenal Allah kada? Ini ilmu tauhid yang lalu bisa diterapkan langsung dari diri kita dan kemudian merasakan kehebatan Allah. Kalau langsung mengamalkan yang 99 itu kada kawa. Al-Latif kayak apa mengamalkannya? Al-Khabir kayak apa mengamalkannya? Itu kada ada dalam diri kita. Kalau kudrat ada dalam diri kita, tapi terbatas. Iradat ada dalam diri kita tapi terbatas. Siapa yang kada terbatas? Aku jar Allah yang bersifat wahdaniyah, tunggal yang memiliki iradat itu aku, kada ikan.
kaunuhu muridan, sidin yang maha berkehendak. Gak ada sembarangan orang mau rumuskan itu. Gak ada sembarangan orang mau rusak itu. Kudrat, iradat, ilmu ada kalau kita bisa ilmu. Kudrat, iradat, ilmu, hayat ada kalau hayat, hidup. Sama basar, basar sama mendengar, basar melihat ada kalau mendengar, melihat, kalam bapandir. 7 sifat ini ada dalam diri manusia. Lalu harus jangan berhenti di situ. Jangan berhenti di situ. Allah lah yang maha segala-galanya. Kudrat itu punya Allah, kaunuhu qadiran punya Allah, iradat itu milik Allah. Nah, jadi kalau kita pas berkehendak, Allah jua yang memberikan taufik, Allah jua yang memberikan hidayah. Rasakan. Pas melihat, Allah jua yang maha melihat, seorang kada melihat. Ketika mendengar, Allah jua yang maha mendengar, seorang kada mendengar. Ini mendengar tapi Allah juga yang memperdengarkan. Jadi bisa diamalkan sifat tauhid 20 itu. Hebat mana rumusannya Imam Asy'ari, Imam Maturidi itu bagus. Bisa diamalkan tauhid terapan. Coba Al-Khaliq, bisalah kita cipta, bisalah kita mengamalkan Al-Khaliq. Nah bisa. Itu perbuatan Allah, Al-Khaliq. Lalu kalau ditanyakan sifat nafsiyah bisa diamalkan? Bisa. Hanya Allah yang ada. Seorang merasa kada ada. Allah yang kekal, kita fana, rasakan kita hancur. Ketika kita beribadah, jangan membayangkan Allah, karena Allah itu kada sama dengan makhluk. Ya kalau ketika kita beribadah atau jangan membayangkan Allah, kalau pak Allah duduk di aras, jangan. Mun Allah duduk di aras itu kada qiyamuh ta'ala binafsih ngarannya. Jadi terjawab seberataan. Nah ini apa namanya sifat 20 yang diakui di seluruh dunia. Hebat konsepnya itu. Ini apa sifat 20? Apa ini? Paharatnya padahal sifat 20 ini dengan konsep Asy'ariyah Maturidi ini dipakai di mayoritas umat Islam seluruh dunia kecuali bubuhan wow. Makanya judul tadi 3 tadi Ahlussunnah wal Jamaah menerima fikih madhab 4, menerima ilmu tauhid daripada Asy'ariyah Maturidiyah, menerima ilmu tasawuf. Buhannya ini kada jua menerima ilmu tasawuf. Apa tasawuf tujuannya? Sesat. Apalagi tarekat sesat. Fikih kada bermadhab, anu ilmu tauhidnya kada jelas, madahkan Tuhan di langit. Tuhan di langit. Kayak apa Tuhan di langit? Berarti tempat lah. Kita madahkan Tuhan di langit itu Allah tuh maha tinggi gitu aja, ditakwilkan. Allah di aras, Allah menguasai aras, jangan Allah berduduk di aras, bersemayam di aras, duduk di aras, kada boleh. Qiyamuh ta'ala binafsi di mana? Al-Hayyul Qayyumnya di mana? Nah itu. Nah makanya kita perlu bermadhab. Kenapa? Karena kita mengikut ulama yang alim-alim, yang memahami Al-Quran dan Sunnah supaya kita selamat. Itu tujuannya. Jangan apa ini salah berataan itu tuh ngarannya sombong. Makanya dalam hati kotor, hatinya orang kayak itu kotor, dinasihatin ketemu maunya pian bubuannya tuh kayak itu bang sudah. Nah jadi di sini kata Syekh Abdul Mawahib, munang bujur beradab itu atas lini aqwalihim, terima pendapat mereka. Oh kayak itukah Imam Syafi'i sidini alim, pasti ada tujuannya kenapa merumuskan usuli fardhu ini. Kenapa itu pendalaman mereka tuh tentang hukum-hukum itu luar biasa dalamnya. Kemudian wa'adamu ta'assub li madhabin duna akhar, dan tidak ta'assub fanatik kepada satu madhab. Jangan juga kita mencaci maki madhab lain, sebab itu perbuatan Nabi. Umpama ada yang bakunut, ada yang kada bakunut. Kita ini kada apa-apa meyakini yang bakunut yang bagus, kada apa-apa bagus. Tapi jangan juga kemudian nang kada bakunut lalu kita caci maki, kada boleh. Silahkan pian kada bakunut.
Tapi ulun meyakini nang bakunut nang tak bagus. Tapi lalu kada mencaci maki. Nah, mun mencaci maki kada boleh. Apa kada sah pian, masuk neraka pian. Nah itu kada boleh. Di Mekah orang kada pakai kunut, ya sudah hormati aja, umpati kita. Imamnya kada bakunut, kada usah bakunut. Kalau imamnya bakunut, umpati juga bakunut, ni kada najar. Kada hana bakunut, kada boleh itu ngarannya mau parokah, kada beimaman. Kecuali imamnya salah. Sidin sembahyang subuh 4 rakaat, kada usah diumpati, subhanallah, sing kada mau. 3 rakaat naik tetap sidin subhanallah. Kada tahu sidin apa salahku di sidin. Di belakang ni bingung menagur kayak apa caranya. Imam naik, rupanya imam ni bapijim, kada melihat orang di belakang ni pada dudukan tahiyat subhanallah aja. Tatap imam baca alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim subhanallah jarang di belakang. Maliki yaumiddin subhanallah jarang di belakang. Iya karena bingung dia imamnya apa salahku, aku nih baca Fatihah bujur aja itunya yang pikirakan cepat ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in subhanallah jar. Kayak apa sih makmum nih managur nih subhanallah kada mampan bakakat nah maju nah subhanallah. Oh kalabihan rakaat kada batal kada bakakat kita nah tak kada batal kada. Masalah ini kita makmum jangan mengumpati kalau imam salah. Tapi kalau persoalan cuma kunut atau tidak kunut, oh imam kada pakai kunut, ya sudah kada umpat juga pakai kunut di Makkah. Pas imam pakai kunut, umpat juga pakai kunut, itu nang bujur. Tapi yang penting kita menghargai mazhab terbesar. Umpama di tempat kita ini orang biasa pakai kunut, lalu ada imam hanyar, imam mau umpat di mazhab yang terbanyak. Oh di sini pakai kunut. Itu nang bagus, jadi kada ribut. Ini melajarakan tayamum aneh-aneh. Ada lah pian melihat di YouTube tuh bubuhan wow melajari. Nah sekali aja nyana aja. Kayak itu ribut orang. Kenapa pulang tayamum kayak ini? Mun tayamum mazhab Syafi'i 2 kali. Tak di sini sekali. Nah pindah lagi sini. Nah 2 kali ini kada sekali aja dah lalu ribut orang tuh karenanya kada mau menghargai pendapat mayoritas, jadi fitnah, jadi ribut. Nah, ini ngalih benar nih si siapa itu bubuhan waluh tadi pang merasakan wanar pian. Belumnya lagi pian-pian kita ini sambatnya bid'ah, batahlilan bid'ah, bamaulidan bid'ah, biistiramiat bid'ah, membaca wirid berjamaah bid'ah. Nabi kada membaca berjamaah aja. Tahi palat benar. Tahi palat. Kada membaca kitab kah? Jadi Ibnu Abbas ulun tahu kabila Nabi itu ampih sembahyang sudah selesai sembahyang ulun tahu bilanya Nabi dan sahabat membaca takbir, membaca tasbih, mendengar berarti itu kan berjamaah. Mendengar Ibnu Abbas berarti itu untung sembahyang sudah. Berjikiran artinya berjamaah. Han disambatnya kada ada dalilnya. Tempeleng benar lagi. Uyak benar pian ngerasa nang paling panahunya itu. Salah. Astagfirullah. Ya tadi kada beadab. Nah, jadi kita di samping menerima pendapat para ulama, jangan juga ta'assub benar. Fanatik terhadap satu mazhab itu bagus saja kepada mazhab Imam Syafi'i. Yang kada boleh tuh menyalah-nyalahkan yang lain. Itu kada boleh. Sebab baik yang berkunut maupun tidak berkunut dua-duanya dari Nabi. Nabi pernah berkunut, Nabi pernah kada berkunut, bujur dua-duanya. Kalau kada mazhab Malik salah. Gurunya Imam Syafi'i kada berkunut, Imam Syafi'i berkunut.
Berarti Imam Malik salah lah. Kada. Sebab sih mengambil riwayat itu aku 4 itu aja sih. Imam Syafi'i aku 4 padahal guru lan Imam Malik aku 4 nambah kunut aja sih. Udah saling memahami. Ulama-ulama tuh saling menghargai, saling paham memahami, saling hormat menghormati, menghargai satu sama lain. Nang kita nang kada paham nih aja apa nih kunut, apa nih kada kunut, ribut bakal kada boleh. Kada boleh. Tapi kita meyakini ini yang terbaik. Nang bawirid berjamaah bagus, itu bagus. Batahlilan itu bagus, kada apa-apa. Meyakini itu kada apa-apa. Asal jangan mendahkan, itu wajib. Nah, itu nang kada boleh. Nang batahlilan kada batahlilan jangan ribut. Nang kada batahlilan iyo, jangan merecoki orang yang sudah batahlilan. Dia punya pendapat sendiri. Dan batahlilan bagus saja, memberikan bacaan-bacaan yang dibaca diniatkan supaya sampai kepada yang meninggal. Itu aja karena sayang nang sudah meninggal. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allah salalah membaca surah Al-Ikhlas. Ayo wani kamu membaca surah Al-Ikhlas bid'ah. Qul huwallahu apa? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq dan seterusnya. La ilaha illallah wallahu akbar. Apa jur la ilaha illallah wallahu akbar. Kada apa-apa. Itu salah. Itu seninya aja, kada apa-apa. Kada jawab madahkan tuh dari Nabi. Ini kan rumusan-rumusan. Tapi bukan berarti kada ada dalilnya. Jadi Imam Ahmad bila ikan masuk kuburan baca Al-Fatihah, baca Al-Ikhlas, baca Muawwidzatain. Ada berarti dalilnya. Imam Ahmad dalam kitab Al-Adzkar. Ujar Abdullah ibnu Umar, bila aku meninggal bacakan awal Fatihah Al-Baqarah wa khatimataha. Bacakan awal Baqarah dan akhir Baqarah. Yang kita baca tuh alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi sampai muflihun. Kita tambahi lalu ayat kursi. Coba Al-Kursi itu inti daripada Al-Baqarah. Lalu ditutup dengan penutup Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa fil ardi in tubdu ma fi anfusikum aw dan seterusnya. Itu disuruh dibaca oleh Abdullah bin Umar ketika kita di kuburan. Tapi bukan berarti kada boleh di rumah. Mun kada sampai ke kuburan di rumah barang. Ada dalilnya berarti. Dirumus-rumusakan oleh kiai-kiai, dikumpul-kumpulakan lalu dibaca. Bis itu pang habis tuntung nang itu baca pulang salawat innallaha malaikatahu. Kan salawat bagus. Habis baca salawat tasbih pulang la ilaha illallah afdhalu dzikri adalah dalilnya afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Baca la ilaha illallah takaffaratun lidzunub jan Nabi, menghancurkan dosa. Baca la ilaha illallah itu sabarataan itu ada kalimat thayyibah tubaan dalil-dalilnya. Dibacalah, diniatkan mudah sampai kepada orang yang meninggal. Maka ada pulang doa haul, doa arwah. Di mana pulang dia dapat gitu. Siapa nama maulah Nabi ka maulah, mau Nabi kada membaca itu bid'ah. Nah, kada setiap nang kada digawi Nabi itu salah. Jadi kalau Nabi kada menggawi, kita menggawi itu baik aja, kada apa-apa. Ba maulidan bagus saja, ba Isra Mi'ratan bagus saja, kada apa-apa gawi aja. Basalamatan adalah basalamatan di zaman Nabi. Allahumma inna nas'aluka keselamatan fid din. Bid'ah doanya bungul benar. Disambatnya doanya bid'ah juga. Doa haul tu bid'ah. Nah, alih kalau ini nang kada paham nih alih benar. Nah sampai sudah. Nah itu Jepang lah. Habis dah hatinya Mbak Mama ini. Mbak Mama itu harus ulun di mana-mana. Pokoknya pengajian ulun nyunggung wawo atau pang wawo terus. Nyung wawo terus supaya kita waspada. Jangan sampai kena tuh ada kan orang Banjar nih rata-rata kan 7 tahlilan. Ada nang kada 7 tahlilan gara-gara apa? Bubuhan wawo pang gara-garanya kadede itu jadi zaman Nabi bid'ah manggawing itu marah berdosa aja. Kasihan orang dari kubur aja. Gara-garanya nonton YouTube. Tak pengaruh. Astagfirullahaladzim. Makanya kada kawa kada nih seberkan terus nah. Mau kada mau berubah pikiran. Jarang-jarang ada orang Banjar kada bertahlilan. Ini gara-gara nang wow nih lalu berubah. Nang bini kayak itu juga. Ba maulidan aja bah. Ba maulidan nang kayak itu aja bid'ah.
Maulid sempatnya bid'ah. Astagfirullah. Orang Banjar, belum ada nyambat. Ada pokoknya. Gue lagi bini. Ngalih bener kalau. Jadi bahati-hati ya kita lah. Kita papadahi. Ngalih bener pang. Nyaman bener pang nonton YouTube tuh. Nah, pas itu dikliknya lalu berubah pikiran. Iya sudah. Kadada dasarnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan barokahnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.